mũsungi ũmwe wa ũtukũ nĩweethĩwa e mũae kwa kũtemangwa na ivanga na kũkũnwa mũno kĩsionĩ kya Mũthinĩ kĩla kĩ mũsyĩnĩ wa Masakũ ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ. Kwĩanana na mũnini wa kivũ wa kĩvalo kĩnini kya Mũthinĩ, Mũli Mũtũa, nĩ kana mũsungi ũũ na ũla ũsungaa ndukanĩ kĩsionĩ kĩĩ ewetwa ta ũthokeiwe nĩ mbũlĩli ila syĩyovete na mĩio myai ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ, ila imũtemangie mũvaka atiwa nĩ thayũ na ĩtina mavunzya na kũya mĩio ndukanĩ itatũ, vala ũkunĩkĩli yu ũtwaĩwe kũthiana kĩko kĩĩ, namo ene nthĩ mayenda ũseseei ũlũmĩlĩĩlw'e. Mwandĩki witũ wa maũvoo Lina Mũsangi nũkũelesya mbeange. Onina na kameme ka ovisa wa DCI Masakũ Nzioka Singi nũkũweta ta kĩko kya kũmakya mũno, vala wakũlya ene nthĩ kũthũkũma ũkuvĩnĩ na maovisa ma ũseseei no kenda kũsiĩĩa syĩko ta ii sya wasyo wa mathayũ. Wale wamefanya hivi ni mandugu zetu, tuko nao kwa manyumba, si ni kweli? Ukipata jambo ile inaweza tusaidia, tafadhali kuja unione. Sawa sawa? Tusi entertain this kind of nonsense. This is very serious. Kutoa mtu uhai, it's very serious. Na tutawacha. Haitakuwa kawaida sasa. Sawa sawa? So tafadhali tusaidiane, tujue ni akina nani hao wanafanya. Tunajua wale wengine walikuwa wakikata mabati na kuingia na kuiba. Ene nthĩ namo nĩmakũlya maovisa ma ũseseei kwaĩlangya ũseseei no kenda mwene nthĩ kũsũvĩwa ũndũ ũmwe na malĩ yake. Ndio nakuja kuangalia, nasikia ni mfanyikazi wa usiku, wale masoja wa usiku wa rungu, yeye ndio ameuawa. Ni askari wa, ni soja wa, ameuawa na wakavunja duka ya mwenyewe. Kwa hiyo serikali ya Machakos inawaomba waangalie hiyo jambo na washughulikie ni nini ilitendeka, kwa sababu hiyo si jambo nzuri. Mtu ako kazi, ameuawa na kazi ya mwenyewe imevunjwa. Kwa hivyo security Machakos iangalie hiyo kitu isitendeke kwa wengine hapa tena upande wa Eastleigh Machakos. Duka yenyewe ikavunjwa na vitu za hiyo duka zikachukuliwa. Kwa hivyo serikali ya Machakos iangalie hiyo jambo na ishughulikie zaidi kwa sababu wao wametuonyesha wako na nguvu ya kuja kufanya mambo wenye wanataka, wanateki chochote cha watu. Mtu anatafuta alafu anakuja kuchukua rahisi hivi. Mũsungi ũũ ũtukũ avithũkĩiwe na kũtemangwa mũvikĩa kwawa nĩ andũ matesĩwe na vala mang'eie mĩio ndukanĩ kauta kĩsionĩ kĩĩ kya Mũthinĩ, kĩndũ kĩla maovisa ma ũseseei meũweta ta meyovete kavyũ kũlĩ kũĩkĩĩthya mbũlĩli ii nĩsyekĩwa mbĩnĩ na kũsikatĩwa. This, ukijaribu leo ama kesho, itakucost na tutajua ni wewe unafanya hii maneno. Sawa sawa? So tusaidiane. Security begins with you and me. Usiseme ati polisi wako wafanye kazi yao. Ah, ah. Yule mtu mnaishi naye na umuelewi, ako neighbor hapo next, na uelewi ni kazi gani anafanya. Chunguza na utapata vile anafanya, kama ni vizuri ama ni vibaya. Tuko pamoja? Yes, tusaidianeni. Tusaidianeni, tuweke Machakos vizuri. Kwa sababu hii imeanza leo, hatukuwa na, last year hatukuwa na kitu kama hii. 2023 hatukuwa na kitu kama hii hapa town. Kule kwingine nje, Machakos County, yes, lakini hapa town hatukuwa na kitu kama hii. So, please, tusaidianeni. Tuone tumeleta hawa watu tuwarudishe mahali wanatakiwa wawe. Sawa sawa? Ngũripoti ya vilingi wa maũvoo nĩ Lina Mũsangi.